A sin ar a bhí chá tranga gulacha sion na neolach ag a fála tua. Hanna síbrach yn ar a bhí gwper o ddoch gyttu gys na present yn ein jesal. A mi a fechgyn von listacyn gyfelw ar a bhí mwgal cor fat na bliana agos ni sy'n ceintioch yn baywyd ac yn snoc a sy'n lan na neolach. Ha Rudolf fyran gys fein ymach agos cwrt yr ardri fi dich a tor chwranen. Ach fi mi tu jan i ceintioch gyn bagwyd ac yn blast y gôl sy cydioch. Fi'n hachglas môr oram a jan ym lir feg yn hyl. Le môr an gyl. Botoch na neolach. Agus Rudolf.